सर्वेभ्यः। भाषापाकः प्रथमः इत्यस्य अद्य 11 पाठः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनिये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। भाषापाकः प्रथमः इत्यत्र विद्यमानेषु प्रकरणेषु षष्ठं प्रकरणं विभक्तिविचारः इत्यस्य अध्ययनं पूर्वस्मिन् वर्गे प्रारब्धम्। आदिस्थाः त्रयः पाठाः अधीताः। अद्य अग्रे सरामः। भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 33, 34, 35 च पाठः। एतेषु त्रिषु अपि पाठेषु मिलित्वा द्विकर्मकधातूनां विषये किञ्चित् विस्तरेण चिन्तनं कृतमस्ति। पश्यामः, पूर्वस्मिन् वर्गे अस्माभिः सकर्मकाः धातवः अकर्मकाः च धातवः कथं ज्ञेयाः इत्यस्मिन् विषये किञ्चित् दृष्टम्। अतः संस्कृते सकर्मकाः धातवः सन्ति, अकर्मकाः धातवः सन्ति इति स्पष्टमस्ति, परन्तु तत्र कश्चन तृतीयः भेदः अपि वर्तते। द्विकर्मकाः धातवः। केषाञ्चन धातूनां योगे द्वे कर्मपदे भवितुम् अर्हतः। एते सर्वे द्विकर्मकधातवः इति नाम्ना ज्ञायन्ते। सरलानि उदाहरणानि सन्ति, भवद्भिः अपि एतानि वाक्यानि बहुवारं प्रयुक्तानि। माता पुत्रं गृहं नयति। अत्र अस्मिन् वाक्ये नयति इति क्रिया अस्य कर्मद्वयं विद्यते। कं नयति? पुत्रं नयति। तत्र पुत्रम् इति कर्मपदमस्ति। तथा च कुत्र नयति इत्यस्य उत्तरम् अपि कर्मपदरूपेण दातुं शक्यम्। अतः गृहं नयति इति अपि वक्तुं शक्यते। एकत्र रूपेण माता पुत्रं गृहं नयति इति द्वे कर्मपदे भवितुम् अर्हतः। अनेनैव प्रकारेण आचार्यः छात्रं प्रश्नं पृच्छति। कं पृच्छति? छात्रं पृच्छति। किं पृच्छति? प्रश्नं पृच्छति। अनेन प्रकारेण अत्र द्वे कर्मपदे स्तः। पिता पुत्रं कथां कथयति। कं कथयति? पुत्रं कथयति। किं कथयति? कथां कथयति। अनेन प्रकारेण अत्र कर्मद्वयं भवितुम् अर्हतः। Now, before we move on to the further discussion of the Dvikarmaka dhatus, there is an important point to understand over here. यदि वाक्ये द्वे पृथक् कर्मपदे परस्परं विना सम्पूर्णम् अर्थं वदतः, सम्पूर्णम् अर्थं द्योतयतः, तर्हि तत्र मूलरूपेण वाक्यद्वयम् अस्ति इति स्वीक्रियते। तत्र द्विकर्मकत्वं न गृह्यते। उदाहरणमेतादृशम्। इदं वाक्यं पश्यामः। देवदत्तः विष्णुं शिवं च वन्दते। अत्र वस्तुतः द्वे कर्मपदे स्तः। विष्णुम् इति एकं कर्मपदं, शिवम् इति अपरं कर्मपदं। परन्तु अत्र एतयोः द्वयोः कर्मपदयोः परस्परसम्बन्धः कोऽपि नास्ति। परस्परं विना अपि तत्र सम्पूर्णस्य अर्थस्य बोधः भवति। देवदत्तः विष्णुं वन्दते is a standalone statement on its own. There is no reference to Shiva needed over there. Devadattah Shivam Vandate is a standalone statement. There is no reference to Vishnu over there. Ataha atra यद्यपि एकं वाक्यं दृश्यते देवदत्तः विष्णुं शिवं च वन्दते, तथापि तत्र वाक्यद्वयम् अस्ति। देवदत्तः विष्णुं वन्दते इति एकं वाक्यं, देवदत्तः शिवं वन्दते इति अपरं वाक्यं। केवलं तेषाम् एकत्रीकरणं, मेलनं, योजनं कृत्वा देवदत्तः विष्णुं शिवं च वन्दते इति नूतनं वाक्यं सिद्ध्यति। अत्र द्विकर्मकत्वं नास्ति। अस्माभिः उचितम् उदाहरणं किं दृष्टं? माता पुत्रं गृहं नयति।
If you remove one karma pada from the statement, Mata Putram Nayati, the statement will have some meaning, but the meaning appears incomplete. Kutra Nayati, Gruham Nayati, that extra piece of information is somehow missing. That kind of interdependence of the two karma padas should be there in the statement. Only then you can call it as a true example of dvikarmakatva. अन्यत्रापि कुत्रचित् यत्र विशेषणविशेष्यभावः दृश्यते तत्रापि तादृशं द्विकर्मकत्वं न गृह्यते, अपि तु वाक्यद्वयमस्ति इत्येव स्वीक्रियते. देवदत्तः विशालं वृक्षं पश्यति. Vastutah, on the face of it, there are two karma padas. There is Vishala and there is Vriksha. Parantu atra kim asti? Vrikshaha Vishalaha asti iti pruthak amshaha. Tadrisham Vishalam Vriksham. So, tam Devadattaha pashyati iti pruthak amshaha. Ataha atrapi yatra kevalam visheshana visheshya bhavena dve karma pade. No chet adhikani api karma padani उक्तानि दृश्यन्ते तत्र द्विकर्मकत्वं तादृशं न गृह्यते. अतः अस्य सर्वस्य चिन्तनस्य कः आशयः इति चेत् यत्र धातोः सम्पूर्णम् अर्थं द्योतयितुं द्वे कर्मपदे आवश्यके तत्र तथा च तत्रैव द्विकर्मकत्वम् अस्ति इति स्वीक्रियते. So the takeaway message over here is to understand where exactly a real dvikarmakatva lies. You must have a verb which has two different components. These components both must be expressible using a karma pada. Then we say that there is a dvikarmakatva present in that sentence. Agre gacchamaha. अनेन प्रकारेण धातूनां कर्मपदस्य आधारेण त्रयः भेदाः त्रयः गणाः सन्ति. अकर्मकाः धातवः, सकर्मकाः धातवः तथा च द्विकर्मकाः धातवः यथा नि इति अस्ति, पृच्छ इति अस्ति, कथ इति अस्ति. अनेन प्रकारेण अतः अग्रे अत्र प्रश्नः उदेति के धातवः द्विकर्मकाः सन्ति. तत्र अकर्मक सकर्मक विषये पूर्वस्मिन् वर्गे अस्माभिः दृष्टं. कर्तृपदेन सह क्रियापदं स्वीकृत्य तत्र किम् इति प्रश्नः क्रियते. उत्तरं लभ्यते चेत् सकर्मकत्वम्, उत्तरं नास्ति चेत् अकर्मकत्वं. तादृशः भेदः पूर्वस्मिन् वर्गे दृष्टः. तर्हि तत्र द्विकर्मकत्वस्य ज्ञानं कथं भवति? The obvious next question is this that comes to our mind. तत्र सिद्धान्तकौमुद्याम् अकथितं च इत्यस्मिन् सूत्रे भट्टोजी दीक्षितैः आहत्य 16 धातवः, a total of 16 dhatus have been enumerated and listed under the title of द्विकर्मक धातुस्. अतः सकर्मक अकर्मक धातूनां विषये यथा तत्र परीक्षणम् अस्माभिः करणीयं, किम् इति प्रश्नं कृत्वा तस्य उत्तरं लभ्यते वा, तादृशं परीक्षणम् अत्र द्विकर्मक धातूनां विषये नावश्यकम्. तत्र 16 धातवः परिगणिताः एव वर्तन्ते. So what 16 dhatus are dvikarmaka? A list has been presented in Siddhanta Kaumudi. It is in form of a shloka. Duyach pach dandridhi prach chiprushasu ji matmusham karmayuk syad kathitam tatha syan niruprushvaham. Asmin shloke asyam karikayam ahatya shodash dhatavah 16 dhatus परिगणिताः वर्तन्ते. के एते 16 धातवः पश्यामः. So it's basically the list of dhatus and sandhis has been done and therefore it might look a little bit tongue twister or hard to pronounce. Let's break these sandhis. First is duha, yacha, pacha, danda,
rudha. So understand, danda plus rudha. There is a varnamelanam, dandrudhi iti asti. Rudha pracha. The two verbs have been represented with an ikara in them. So duha, yacha, pacha, danda. The verb is rudha. It has been represented as rudhi. We will ignore the reasons for now. The verb is pracha. It has been represented as prachi. So duha, yacha, pacha, danda, rudhi, prachi, chi, bru, शास. अत्र लिखितमस्ति अस्यापि धातोः निर्देशः शासु इति उकारेण सह कृतः अस्ति. जी मथ मुष द्वादश धातवः प्रथमायां पङ्क्तौ परिगणिताः वर्तन्ते. द्वियाच् पच् दण् रुधि प्रच् चिप् पृषासु जी मथ मूषाम्. And there are four more dhatus which are listed towards the end of the second line. Ni, Ru, Krush, and Vah. And what are these 16 dhatus for? That is written in the first part. Karma Yug Syad Akathitam. Karma Yug means two karma padas. Karma Yug Syat. Akathitam iti shabdasya vishaye kinchit anantaram vadami. We will take a look at this word also. For now, let's park that thought. So duha yacha pacha danda rudhi prachi chibrusha suji matmusham karmayuk syad kathitam tatha syat niru krushvaham. Anena prakarena asyam karikayaam षोडश धातवः द्विकर्मकरूपेण परिगणिताः वर्तन्ते. Not just these 16 dhatus, parantu etesham arthe prayuktaah anyepi dhatavah vikarmakaah santi. If the meaning of the dhatu matches the meaning of one of these dhatus, then that dhatu can be marked as dvikarmaka. For example, brew, to speak iti asti. अतः वद इति धातुः, कथ इति धातुः, भाष इति धातुः, गद इति धातुः, वच इति धातुः. All these dhatus are used in the same meaning as brew. Therefore, all these dhatus will be dvikarmaka dhatus. एवमेव मुष, to steal, स्तेये इति अस्ति. अतः चुर इति तस्मिन्नेव अर्थे प्रयुज्यमाणः धातुः अवश्यं द्विकर्मकत्वं प्राप्नोति. अनेन प्रकारेण एते सर्वेपि धातवः एतेषाम् अर्थे प्रयुक्ताः अन्येपि धातवः द्विकर्मकाः सन्ति. एतान् अर्थान् विहाय ये अन्ये धातवः धातुपाठे वर्तन्ते ते द्विकर्मकाः न सन्ति. सो दा इति धातुः अस्ति, रुच इति धातुः अस्ति, स्निह इति धातुः अस्ति. एतेषां सर्वेषाम् अर्थाः अत्र परिगणिताः न वर्तन्ते. अतः एते धातवः द्विकर्मकाः न सन्ति. So the takeaway message from this slide is to understand precisely which dhatus are dvikarmaka, which dhatus are not dvikarmaka. You can expect a question in the exam where a list of some 10-15 dhatus will be given and you will be asked to classify them into three groups: akarmaka dhatus versus sakarmaka dhatus versus dvikarmaka dhatus. The test for dvikarmaka dhatus is this: the dhatu must belong to one of these 16, or it should be some other dhatu whose meaning matches one of these 16. So what we are going to do in the class is we will actually take a look at each of these 16 dhatus, understand how the dvikarmakatva gets used for them, understand what are the alternative dhatus in the same meaning, and see their examples as well. परंतु तस्मात् पूर्वं द्विकर्मकधातूनां विषये ये द्वे कर्मपदे भवतः तेषां किञ्चित् अधिकं विवरणं दास्यामि. तत्र यथा मया पूर्वमुक्तं
माता पुत्रं गृहं नयति इत्यत्र कर्मद्वयमस्ति। पिता पुत्रं कथां कथयति इत्यत्र कर्मद्वयमस्ति। Now the point to understand over here is that even if you have two karma padas, they are not equal. Just like the way we say 5 fingers of a hand are not equal, you can create another proverb, two karma padas in a sentence are not equal. Yatra dve karma pade staha tatra ekam mukhyam karma padam iti namna svikriyate. So there is a sapatna bhava. One of the two karma padas is called pradhana, main karma. The other is called secondary, gauna karma. यत्र द्वे कर्मपदे स्तः यत्र द्विकर्मकः धातुः अस्ति तत्र एकं कर्मपदं प्रधानम् इति नाम्ना ज्ञायते, द्वितीयं कर्मपदं गौणम् इति नाम्ना ज्ञायते। किं कर्मपदं प्रधानं, किं कर्मपदं गौणम् इति प्रश्ने कृते तत्र एकम् उत्तरमस्ति। A word which can also be written in a different karaka, but the meaning does not change, that gets the term gauna karma. For example, mata putram gruham nayati. This sentence has two karma padas, but all of us who know a little bit of Sanskrit can easily certify that the same sentence can be rewritten Mata putram gruhe nayati. Arthaha samanah asti, अर्थे परिवर्तनं न भवति, परन्तु इदानीं नूतनम् इदं वाक्यम् अस्माभिः लिखितं तत्र एकमेव कर्मपदं विद्यते पुत्रम् इति, गृहे इति अधिकरणकारके अस्ति। अतः अत्र गृहम् इत्यत्र विद्यमानं यत् कर्मत्वं, the property of being a karma which is associated with the word gruha, can be considered as fragile, can be considered as less true as compared to the property of being karma which is associated with putra. Putra remains into Dvitiya, it retains its karmatva. You can try out Mata Putram Gruham Nayati. Try changing the vibhakti of Putram and the meaning will change. Mata Putrat Gruham Nayati, Putraya Gruham Nayati. Sometimes the meaning will be wrong, sometimes it might be a correct meaning but a different meaning. परंतु गृहम इत्यस्य स्थाने गृहे इति वदामश्चेत् सः एव अर्थः। एतादृशं परिवर्तनं यस्य शब्दस्य विषये कर्तुं शक्यं तत् कर्मपदं गौणकर्म इति नाम्ना ज्ञायते। अतः यत् पदम् अन्यकारकेण अपि निर्दिष्टुं शक्यं, so you have two choices, you can either use adhikarana or you can use karma. अन्यकारकेण न निर्दिश्यते चेत् कर्मत्वेन तस्य निर्देशः भवति, तत् गौणकर्म। यत् पदं नित्यं कर्मकारकेण एव निर्दिश्यते पुत्रं, तत् प्रधानकर्म। अतः पुत्रम् इत्यस्य नित्यं कर्मत्वेन प्रयोगः, तत् प्रधानकर्म। गृह इति मुख्यत्वेन अधिकरणे प्रयुज्यते। So understand this, this is very crucial. We are actually changing our viewpoint. We are saying that the word gruha is typically used in the adhikarana. Gruha iti mukhyatven adhikarane prayujyate. Parantu adhikaranasya vivaksha, if our intention is not to use the adhikarana, then we have a backup plan. This is very crucial. What is the first choice for putram? It is always karmapada. There is no other choice. What is the first choice for gruha? It is adhikarana, because that is probably a closer meaning to what we think. Takes in the home, takes to the home. So typically one would go for a adhikarana, one would go for a saptami. So that is
kind of a primary choice. But if we don't want to take that choice, we have a backup plan. Understand this, we don't have backup plan everywhere. We don't have backup plan for putra. पुत्र इत्यस्य कर्मत्वेन एव निर्देशः, तत्र द्वितीयः विकल्पः नास्ति. परन्तु गृहे इत्यत्र अधिकरणं यद्यपि अस्माभिः न प्रयुज्यते, तथापि तत्र द्वितीयः विकल्पः बैकअप प्लान अस्ति. तत् किम् इति चेत् कर्मत्वम्. अतः गृह इति मुख्यत्वेन अधिकरणे प्रयुज्यते, परन्तु अधिकरणस्य विवक्षा, इंटेंशन ऑफ स्पीकिंग, अधिकरणस्य विवक्षा नास्ति चेत् कर्मत्वेन तस्य प्रयोगः भवति. that is called गौणकर्म. another example, ब्राह्मणः छात्रं मार्गं पृच्छति, ब्राह्मणः छात्रात् मार्गं पृच्छति. उभयथा प्रयोगः साधुः अस्ति. अंडरस्टैंड दिस, छात्रात् इति भवेत्. ब्राह्मणः छात्राय मार्गं पृच्छति इति नास्ति, ब्राह्मणः छात्रात् मार्गं पृच्छति. अत्रापि अस्मिन् उदाहरणे मार्गम् इत्यस्य नित्यं कर्मत्वेन प्रयोगः भवति. in both sentence it is in the karmatva. You do not have a choice, therefore that is pradhana karma. छात्रम् इति शब्दः तु अपादाने प्रयोक्तुं शक्यते, tasya vivaksha nasti. If we say we don't want to express this word in the apadana karaka, then we have a backup plan. कर्मत्वेन अपि तस्य प्रयोगः संभवति. तस्मिन् प्रयोगे तस्य गौणकर्म इति संज्ञा भवति. अतः the takeaway message from this slide is that अन्यकारकस्य विवक्षा भवितुम् अर्हति, परन्तु तादृशी विवक्षा न क्रियते, तस्य स्थाने कर्मत्वं स्वीक्रियते. that is गौणकर्म. अन्यकारकस्य विवक्षा नैव भवितुमर्हति, कंपल्सरी नित्यं कर्मत्वमेव, that is called pradhana karma. Therefore, the point to learn from this slide is that given a sentence with two karma padas, there will be one pradhana karma and there will be one gauna karma. Now a question that comes over here is that, especially when you look at this particular sentence, brahmanaha chhatrat margam pruchhati, an obvious question that should come in our mind is that, how do I know that this chhatrat is actually apadana karaka? One might just take brahmana chhatraya margam pruchhati. That does sound somehow correct, but it is not. Brahmanaha chhatrat margam pruchhati ityeva sadhutvam prapnoti. तर्हि तत्र ये केऽपि षोडश धातवः द्विकर्मकरूपेण अस्माभिः परिगणिताः, तेषां सर्वेषां विषये गौणकर्म किं, प्रधानकर्म किम्, अपि च अन्यकारकं किं संभवति. So these are all the questions that start appearing in the mind one by one. Ataha, what we will do right now is that we will go over all these 16 dhatus one by one. I'll explain the meaning of the verb. We will see which is the pradhana karma, which is the gauna karma, and we will see what are the choices for gauna karma that we have, which other karaka can be used for gauna karma. Some of these examples, and this is a warning that I want to give in the beginning, some of these examples might appear unintuitive. In some cases, you might think that this is not a valid alternative option. Parantu etat sarvam panditaihi nirdishtam asti. So you have to take this as a theorem, or you have to take this as a rule and not deviate from what is written in this table. प्रारभामहे. कारिकां पुनरेकवारं वदामि. दुह याच पच दंड रुधि प्रचिचिप्रुषासु जी मथमुषाम कर्मयुक् स्याद कथितं तथा स्यात् नीरूकृष्वहाम्. तत्र दुह इति प्रथमः धातुः. to milk, to extract the milk from the cow is represented by the verb duha. So tatra gopalaha
गाम पयः dogdhi. Gopala extracts the milk from the cow. Don't go by the English translations. In this particular sentence, the entity from which the milk is extracted and the entity, that is the milk, which is extracted, उभयोः कर्मत्वम् अस्ति. गो इति ओकारान्तः शब्दः गौः गावौ गावः गां गावौ. सो दैट गां द्वितीया एकवचनम् अत्र प्रयुक्तमस्ति. एवमेव पयः पयसि पयांसि पयः पयसि पयांसि. सो द्वितीया एकवचनं पयः इति अत्र प्रयुक्तमस्ति. गोपालः गां पयः दोग्धि. अत्र द्वे कर्मपदे स्तः. आउट ऑफ दिस Payaha is the pradhana karma. Gam can be represented in a different manner as well. Gopalaha goho payaha dogdhi. Gopala extracts the milk from the cow. Tatra panchami ekavachanam prayuktamasti. From the cow. So in this sentence, Gopalaha goho payaha dogdhi, there is only one karma pada. Payaha. Goho is used as apadana, but there is another way where go word can be used in the karma karaka also. Ataha atra idam द्विकर्मकत्वस्य उदाहरणं. तत्र गो इति शब्दः गौणत्वेन कर्मत्वं गृह्णाति. पयस् इति शब्दः तु नित्यत्वेन कर्मत्वं गृह्णाति. So payah is the pradhana karma, gam is the gauna karma. In this manner, the gauna karma will be highlighted using the bold font throughout the table, and the alternate vibhakti of that will also be shown using the number. तत्र द्वितीयः धातुः याच टू बेग इति अस्ति. वामनः बलिं वसुधां याचते. नो चेत् वामनः बलेः वसुधां याचते. अर्थः समानः. वामन begs, asks, requests the earth vasudha from the bali. यद्यपि आङ्ग्लभाषायां फ्रॉम बलिः इति उच्यते, तथापि अत्र संस्कृते वामनः बलिं वसुधां याचते इति द्विकर्मकरूपेण प्रयोगः अस्ति. नो चेत् बलिम् इत्यस्य स्थाने अपादानस्य प्रयोगं कृत्वा वामनः बलेः वसुधां याचते इति अपि वाक्यं वक्तुं शक्यते. अतः तत्र बलिम् iti gaunam karma. So understand this point. We don't say balehe iti gaunam karma. Balehe is not karma at all. Balehe is apadana. So we say balim iti gaunam karma. Vasudham iti pradhanam karma. Vasudham iti ubhayatra karmatvena eva svikriyate. अतः वामनः बलिं वसुधां याचते इत्यत्र एकं गौणकर्म एकं प्रधानकर्म. वामनः बलेः वसुधां याचते इत्यत्र गौणकर्म नास्ति. तस्य स्थाने अन्यकारकम् अपादानकारकं प्रयुक्तं. वसुधाम् इति प्रधानकर्म, तस्य विषये तु विकल्पः नास्ति. कर्मत्वेन एव तस्य निर्देशः कृतः अस्ति. अत्र अन्यः एकः विषयः. वामनः बलिं वसुधाम् अर्थयते इति अपि वक्तुं शक्यते. सो एज आई मेन्शन्ड अर्लियर, अत्र ये षोडश धातवः दत्ताः तेषाम् अर्थे अन्ये केऽपि धातवः सन्ति चेदपि तेषां द्विकर्मकत्वम् अवश्यम् अस्ति. अतः अत्र अर्थयते इति धातुः अपि याचते इति सदृशम् एव प्रयुज्यते. अतः वामनः बलिं वसुधाम् अर्थयते, नो चेत् वामनः बलेः वसुधाम् अर्थयते, उभयथा प्रयोगः अवश्यं सम्भवति. तृतीयः धातुः पच टु कुक्. पाचकः तण्डुलान् ओदनं पचति. The pachaka cooks the rice from or of the rice grains.
पाचकः तण्डुलान् ओदनं पचति, नो चेत् पाचकः तण्डुलानाम् ओदनं पचति. The alternate choice that we have over here is Shashti, not Panchami. Pachakah Tandulebhyah Odanam Pachati might look like a right statement, Parantu Tasya Arthaha Bhinnaha Asti. Tandulanam Odanam Pachati means the Tandula themselves, the rice grains themselves are being converted into the cooked rice. The same meaning also gets revealed by saying Pachakaha Tandulan Odanam Pachati. अतः अत्र तण्डुलान् इति गौणं कर्म, ओदनम् इति प्रधानं कर्म, गौणकर्मणः षष्ठीविभक्त्या निर्देशः भवति. पाचकः तण्डुलानाम् ओदनं पचति. In your Bhashapaka book, there is a typing mistake over here. Pachakaha tandulaihi odanam pachati iti nirdishtamasti. Pachakaha tandulaihi odanam pachati is also a valid statement. He cooks the odanas with help of the rice grains. Parantu saha arthaha atra nasti. So always understand this. We are comparing the meanings of the two sentences and we want to make sure that the meaning is the same. So atra pachakaha tandulaihi odanam pachati, pachakaha tandulebhyah odanam pachati sarvasya sadhutvam syat. Parantu अर्थरूपेण अर्थदृष्ट्या पाचकः तण्डुलान् ओदनं पचति इत्यस्य पाचकः तण्डुलानाम् ओदनं पचति इति परिवर्तनं भवति. तत्र तण्डुलानाम् इति षष्ठीविभक्त्या निर्देशः. अन्यः विकल्पः तु तण्डुलान् इति कर्मत्वेन निर्देशः. अतः अत्र तण्डुलान् इति गौणं कर्म. अग्रिमः धातुः दण्ड, टु पनिश्. राजा गर्गान् शतं दण्डयति. The king punishes the Gargas, a group, a caste, a part of the society. Shatam dandayati. So the king punishes the Gargas 100 Suvarna mudras, coins, whatever. Tatra Raja Gargebhyah Shatam dandayati iti apadanatveena api nirdeshah sambhavati. So in most of these examples, the alternative, the other choice will be apadana. Most of these cases. That's why the title also says apadanadikaraka vivaksha. There will be examples, for example, you have Shashti over here, you have Saptami over here. So there will be some examples here and there, but many of them they'll be apadana. So apadanadikaraka vivaksha iti uktamasti. Tatra Raja Gargebhyah ityatra api apadanam drishyate. From the Gargas, he takes 100 coins as a fine, as a punishment. So Raja Gargebhyah shatam dandayati or Raja Gargan shatam dandayati. Gargan iti गौणकर्म रूपेण निर्देशः. तस्य स्थाने गर्गेभ्यः इति अपादानत्वेन निर्देशः अपि सम्भवति. रुध, टु टाई. गोपालः गां व्रजम् अवरुणद्धि. गोपालः गां व्रजे अवरुणद्धि. The cows are passing through the city of Vraja. He holds them in the Vraja. So to hold, to prohibit, to hinder, to tie iti भिन्नाः अर्थाः अत्र सन्ति. अत्र गाम इत्यस्य प्रधानकर्मत्वं, व्रजम् इत्यस्य स्थाने व्रजे इति अधिकरणत्वेन अपि प्रयोगः सम्भवति. अतः तस्य गौणकर्मत्वम्. Understand and compare this example with duha. Duha ityatra gam ityasya gaunakarmatvam, because you can replace it by goho. But here gam ityasya pradhana karmatvam, gam remains as gam as it is. Whereas vrajam, not to be confused with vajra. Vajra is a weapon. Vraja is name of a town. So vrajam avarunadhi, तस्य स्थाने व्रजे अवरुणद्धि. अतः व्रजम् इत्यस्य गौणकर्मत्वम् अस्ति.
Another point to see in this particular example is the use of upasargas. So upasargasya upasthitau api यदि आवश्यकः अर्थः तत्र स्पष्टी भवति तर्हि तत्र द्विकर्मकत्वम् अस्ति. So upasargas are not a special case. All that we want to think about is the meaning. If the meaning matches one of these, then there will be dvikarmakatvam, whether or not there is an upasarga. अतः अत्र उपसर्गस्य अपि उदाहरणम् अस्माभिः दृश्यते. अग्रे अस्ति प्रच्छ, टु आस्क, पान्थः, ट्रैवलर, पान्थः माणवकं, माणवक is a boy, पान्थः माणवकं पन्थानं पृच्छति. As a side note, look at the quality of the sentence. All of us who are learning or trying to cultivate the habits of spoken Sanskrit, we should elevate ourselves to create sentences like this. Simply saying Ramaha Krishnam Margam Pruchati is not a good style of speaking Sanskrit. I always tell this, that try to use as many similar words, as many different types of constructions as possible. This is a way to enrich, this is a way to enhance your skill of the language. So learning the language, most of you have already done it. The fact that you are understanding what I'm talking for last 1 hour means that you know how to listen and speak Sanskrit. Now you have to elevate yourselves to probably start speaking a higher quality of the language. Panthaha manavakam panthanam pruchati. What a beautiful construct on its own. So tatrapi panthaha manavakat panthanam pruchati iti bhavitum arhati. From the manavaka अपादानत्वेनापि निर्देशः कर्तुं शक्यते. अतः माणवकम् इत्यत्र गौणकर्मत्वम्. अग्रिमः धातुः ची, टु पिक्, टु कलेक्ट् इति अस्ति. वटुः वृक्षं फलानि अवचिनोति. Not a common way to speak, but this is a valid construct. Vatuhu vruksham phalani avachinoti. The Vatu, a small boy, picks the fruits from the tree. So now you can obviously see the other version. Vatuhu vrukshat phalani avachinoti. Apadanasya nirdeshah asti. Ataha vruksham iti gauna phalani iti pradhana karma, avachinoti ityatrapi upasargah drishyate. So another example where you have an upasarga in a sentence. Vatuhu vruksham phalani avachinoti versus Vatuhu vrukshat phalani avachinoti. So duhayacha pachadanda rudhi prachichi, the next one, bru shasaji mathamusha. So bru, one of the very common verbs, to speak. Pita manavakam dharmam brute. The father explains, teaches the dharma, the style of living, to Manavaka, a young boy. So Pita Manavakam Dharmam Brute. Tatra Manavakam ityasya sthane Manavakaya iti api bhavitumarhati. Pita Manavakaya Dharmam Brute iti api sadhu prayogah. अतः माणवकम् इति गौणं कर्म तस्य संप्रदानत्वेन अपि निर्देशः भवति. धर्मम् इति तु प्रधानकर्म. अत्रापि ब्रूते इत्यस्य स्थाने तादृशः अन्यः धातुः वदति, कथयति, वक्ति, निवेदयति, भाषते, गदति इति भिन्नः धातुः अस्मिन्नेव अर्थे अवश्यं द्विकर्मकत्वं प्राप्नोति. So you can create multiple sentences like this. पिता माणवकं धर्मं वदति, पिता माणवकं धर्मं कथयति, and similarly पिता माणवकाय धर्मं वदति, पिता माणवकाय धर्मं कथयति, and so on. अग्रिमः धातुः शास्, टु टीच् इति अर्थः अस्ति. तत्र आवल्यां शासु इति निर्देशः क्रियते. दुहयाच पच दण्ड रुधि प्रच्छि छिब्रुशासु जिमथ्मूषाम्. परन्तु अत्र धातुः तु शास इति अस्ति. टु टीच्, सेम् एक्साम्पल्, गुरुः
Manavakam dharmam shasti. This verb belongs to second gana. So asa, asti, shasa, shasti. Guruhu manavakam dharmam shasti. Guruhu manavakaya dharmam shasti. Manavakam iti gaunam karma. तस्य संप्रदानत्वेन अपि निर्देशः भवति. The teacher teaches or guides about the dharma to manavaka इति अर्थः. अग्रिमः धातुः जी, टू विन. चैत्रः देवदत्तं शतं जयति. So Chaitra wins, say, a bet of 100 gold coins or whatever from Devadatta. Chaitraha Devadattam Shatam Jayati. This is a very peculiar usage of the Ji verb where you have Shatam Jayati and Devadattam Jayati. So this is slightly different than Ramaha Ravanam Jayati or something like that. There is some bet or there is something that you are actually receiving as a part of that Jayati. So you can also make a similar statement for Ram and Ravana. Ramaha Ravanam Sitam Jayati, Ramaha Ravanam Lankam Jayati, Tadrisha Prayogaha Api Bhavati. The stock example that is given is Chaitraha Devadattam Shatam Jayati, Chaitraha Devadattat Shatam Jayati. पुनरेकवारम् अत्र अपादानस्य निर्देशः अस्ति. Another thing that I want to mention about the Ji dhatu is that there are actually two different Ji dhatus in Sanskrit. Some of you might not know this. The Ji verb that we have seen over here is in the clear sense of a kind of competition, a kind of fight, and somebody wins and somebody loses. But there is another way in which Ji verb can be used, in which the meaning is not to win because there is no competition. The meaning is simply to prosper. Jayatu Samskritam. Jayatu Samskritam iti yada vadamaha. Tatra, there is no competition between Sanskrit and Hindi, Sanskrit and Kannada, Sanskrit and English, or anything like that. All that we are simply saying is that the Samskrita, let it prosper. Jayatu Manukulam. The Manukulam, let it prosper. So जी इति धातुः तत्र वस्तुतः धातुपाठे अपि द्वौ धातु जी इति नाम्ना विद्येते. जी टू विन एंड जी टू प्रॉस्पर. तत्र जी टू प्रॉस्पर इत्यत्र कर्मपदम् एव नास्ति. संस्कृतं जयतु इत्यत्र संस्कृतम् इति कर्ता, कर्मपदं किमपि नास्ति. So that version is akarmaka. That should not be confused over here. This version is Dvikarmaka, where we are saying X wins something over Y. Chaitraha Devadattam Shatam Jayati, Chaitraha Devadattat Shatam Jayati. Agre asti Matha iti dhatuhu, one of the less commonly known dhatus. Matha is to churn. The stock example given is Surasura Ganaha Sudham Kshira Nidhim Mathnati. The ocean is churned by the Devas and the Asuras, and the Amruta is taken out from it. Surasura Ganaha Sudham Kshira Nidhim Mathnati. The alternate version is Surasura Ganaha Sudham Kshira Nidhau Mathnati. In the Kshira Nidhi, in that particular ocean, Sudha is there, it is being brought up. So, Matha ityasya to extract iti arthaha nasti. Matha ityasya to churn iti arthaha asti. So, the Amrita, which was hidden over there, is now revealed because of churning. So, Surasura Ganaha, inside that Kshira Nidhi, inside that ocean, the Amrita is being revealed, is being churned out. Surasura Ganaha Kshira Nidhau Sudham Mathnati. Atra adhikaranatveena nirdeshaha, no chet Surasura Ganaha Kshira Nidhim Sudham Mathnati. Atra gaunatveena nirdeshaha. Agrimaha dhatuhu musha steye, to steal. Yajna
यज्ञदत्तः देवदत्तं शतं मुष्णाति. Yajnadatta steals 100 from Devadatta. Yajnadattaha Devadattam shatam mushnati. No chet Yajnadattaha Devadattat shatam mushnati. Steals from Devadatta. Artha idanim spashtaha syat. Musha is a verb of ninth gana. Janati, Krinati. In the same way, Mushnati. तस्य स्थाने चोरयति इति अपि वक्तुं शक्यते, लुण्ठति इति अपि वक्तुं शक्यते, लुण्टति इति अपि वक्तुं शक्यते. सो यज्ञदत्तः देवदत्तात् शतं चोरयति, यज्ञदत्तः देवदत्तं शतं चोरयति, उभयथा प्रयोगः संभवति. So that completes 12 dhatus. दुहयाच पच दंड रुधि प्रचि चिप्रुषासुजी मथ मुषाम. कर्मयुक् स्याद कथितं तथा स्यात् नीरु कृष वहाम. The last four dhatus are in one and the same meaning. Small difference is there. Ni means to carry. Ru means to drive towards. Krush means to pull. Vah means to transport. So small difference is there. The same example usually gets given for all these four cases. Chaitraha gramam ajam nayati harati karshati vahati. So Chaitra carries the goat to the village. Chaitra drives the goat to the village. Chaitra, by the way, is the name of a boy. So Chaitraha Gramam Ajam Nayati. Chaitra carries, drives away, pulls, transports the Aja goat to the village. Tatra अधिकरणत्वेन अपि निर्देशः चैत्रः ग्रामे अजां नयति हरति कर्षति वहति. अनेन प्रकारेण अत्र षोडशानां धातूनाम् अपादानादि अन्यत् कारकं कथं भवितुमर्हति, तथा च अपादानादिकारकस्य विवक्षा नास्ति चेत् बैकअप प्लान कर्मत्वं कथं भवितुमर्हति इति सर्वम् अत्र एतेषु त्रिषु अपि पत्रेषु on these three slides टेबल रूपेण चर्चितम् अस्ति. अत्र मया पूर्वमपि उक्तम् इदं पुनरेकवारं वदामि. अत्र निर्दिष्टाः धातवः भिन्नेषु अर्थेषु प्रयुज्यन्ते चेत् तत्र द्विकर्मकत्वं नास्ति. लाइक आई मेंशन्ड, जी इति धातुः अस्ति, प्रॉस्पर इत्यस्मिन् अर्थे प्रयुज्यते जयतु संस्कृतं, तर्हि तत्र द्विकर्मकत्वं नास्ति. एवमेव निवेदयति इति पदम् अर्पयति इत्यस्मिन् अर्थे यदि वदामः तर्हि तत्र द्विकर्मकत्वं नास्ति. So nivedayati can be used in two different meanings. To speak, for example, it's here. So nivedayati. So pita manavakaya dharmam nivedayati. To speak. इत्यस्मिन् अर्थे अस्य अवश्यं द्विकर्मत्वम् अस्ति. परन्तु अर्पयति, to offer, इत्यस्मिन् अर्थे द्विकर्मकत्वं नास्ति. अतः भक्तः ईश्वराय मालां निवेदयति. Bhakta offers the mala to the Ishvara इत्यस्मिन् अर्थे अत्र द्विकर्मकत्वं नैव विद्यते. अत्र भिन्नः अर्थः अस्ति. You have to, as I have been mentioning again and again, you have to focus on the meaning, and the meaning should be one of these 16 meanings. अस्मिन् सन्दर्भे किञ्चित् अन्यत् अपि अस्माभिः ज्ञेयम्. द्विकर्मकधातूनां योगे नित्यं द्वे कर्मपदे एव भवेताम् इति नावश्यकम्. So this is a standard question which people always ask. Does dvikarmakatva mean always two karma? So the answer is clear actually. Gauna karma, you have a choice. You can either use a karmatva or you can use some other karaka like apadana karaka and so on. But still this question comes to mind. So dvikarmaka dhatunam yoge dve karmapade eva bhavetam iti na avashyakam. So mata putram gruham nayati. Great, we have two karmapadas. But mata putram gruhe nayati iti api sadhu asti.
तत्र गौणकर्मणः स्थाने अधिकरणकारकस्य निर्देशः कृतः दृश्यते. सो माता पुत्रं गृहे नयति, माता पुत्रं गृहं नयति, उभयथा साधु. What is more interesting is that you can actually skip one of these karma padas. So mata putram nayati is also acceptable. The meaning is not 100% complete, but still it is acceptable. Mata putram nayati, mother carries the son. Atra kevalam pradhana karma asti. The gauna karma is out of discussion. Gauna karma eva na vidyate. Evameva mata gruham nayati. So maybe the context is clear from the previous statement. We simply say mata gruham nayati. Atra kim asti? Kevalam gauna karma asti. Pradhana karma nasti. And therefore mata gruhe nayati iti sadhu. Because gruham is gauna karma, it anyway has a backup plan for adhikarana. So use that mata gruhe nayati iti sadhu vakyam. Pradhana karma nasti. गृहस्य निर्देशः अधिकरणत्वेन भवितुमर्हति, अतः गौणकर्म अपि नास्ति. So माता गृहे नयति is also an acceptable statement. Finally माता नयति is also an acceptable statement. अतः द्विकर्मकधातूनां विषये द्वे कर्मपदे भवेतामेव इति नावश्यकं. तत्र भिन्नैः प्रकारैः वाक्यं कर्तुं शक्यते. द्वे कर्मपदे भवितुम् अर्हतः, eligible for getting two karma padas. This is an important point. Therefore, the takeaway message from this slide is dvikarmaka dhatunam yoge dve karma pade eva avashyake iti nochitam. Now, this actually completes the discussion of the dvikarmaka dhatus, which have been listed as those 16, duhaya, chapacha, and so on. There is one small, slightly different point of discussion that I want to talk right now, and then we will conclude. Tatra यथा षोडशानां धातूनां द्विकर्मकत्वम् उक्तमस्ति, तथैव अन्यप्रकारेण द्विकर्मकत्वम् अपि भवितुम् अर्हति. So the topic of dvikarmaka is actually very broad and very complex. 16 verbs giving a dvikarmaka form is actually one major aspect of that. But there are some other minor other places where a dvikarmakatva can be seen. We do not want to discuss any of these points in details. We just want to list them so that we are aware of them. So तत्र केषाञ्चन धातूनां विषये निजन्तप्रयोगे द्विकर्मकत्वं भवति. So the original dhatu is not dvikarmaka, but because of the nijanta prayoga it becomes dvikarmaka. So guruhu chhatram grantham pathayati. The teacher teaches the book to the students. So the normal prayoga will be chhatraha grantham pathati. That patha verb is not in the list of 16, so it is not dvikarmaka. Parantu nijanta prayoge kim bhavati? Guruhu chhatram grantham pathayati. Dvikarmakatvam asti. Mata devadattam odanam bhojayati. The mother feeds the rice to Devadatta. Dvikarmakatvam asti. Krishnaha arjunam vishwarupam darshayati. Dvikarmakatvam asti. Understand this point. Nijanta prayoge sarvatra dvikarmakatvam asti iti na. Pita putrena patram lekhayati. So you don't have a dvikarmakatva over there. You have only one karma, patra. So nijanta prayoge kutra dvikarmakatvam bhavati, kutra dvikarmakatvam na bhavati is a altogether different topic of discussion. भाषापाकः द्वितीयः इत्यत्र तस्य विस्तरेण वर्णनं कृतम् अस्ति. So that is out of scope for now. All that we need to know is that there is more than what we have learned today. So केषाञ्चन धातूनां निजन्तप्रयोगे द्विकर्मकत्वं भवति इति प्रथमः विषयः. द्वितीयः विषयः प्रकृतिविकृतिभावे. We saw these terms while talking about उद्देश्यविधेयभाव. प्रकृतिविकृतिभावे द्विकर्मकत्वं दृश्यते. So janaha natam devam manyante. People treat the actors as God. Swarnakaraha suvarnam kundalam karoti. Krishnaha daridram dhanikam krutavan. Sarvatra karma dvayam asti.
daridram and dhanikam. And understand, this is different than Devadattaha Krishnam Shivam cha vandate. Here, the Nata and Deva complete each other. Janaha Natam Manyante, Kim Manyante, Devam Manyante. Janaha Devam Manyante, Kam Devam Manyante, Natam Devam Manyante. So these two, Natam and Devam, will complete each other. That's where a full meaning is revealed. Ataha idam api dvikarmakattvasya udaharanam. तृतीयः बिन्दुः क्रियाविशेषणम्. क्रियाविशेषणरूपेण प्रयुक्ताः शब्दाः अपि कर्मरूपेण स्वीक्रियन्ते. The rule in Sanskrit, that's again another point of discussion, but the rule in Sanskrit is that kriya visheshanas are treated as karma padas. अतः तत्र वाक्ये क्रिया विशेषणम् अस्ति चेत् द्विकर्मकत्वं भवितुम् अर्हति. रामः ससन्तोषं पाठं पठति. So patha is technically not dvikarmaka, but because you have a kriya visheshana called sasantosham, which also becomes a karma, you automatically get a dvikarmakatva. Ramaha sasantosham patham pathati. Krishnaha shighram gruham gacchati. Anena prakarena atra dvikarmakatvam sambhavati. This is, by the way, a very crucial point. Normal visheshana vishesha bhava is not dvikarmaka. Ramaha unnatam parvatam pashyati. There, unnata word has no business to do with the verb. Unnata is only related to parvata. Ramaha parvatam pashyati. Kidrusham parvatam unnatam parvatam. So tatra unnata iti shabdasya kriyaya sah अन्वयः नास्ति. परन्तु अत्र पाठम इत्यस्यापि क्रियया सह अन्वयः, ससन्तोषम इत्यस्यापि क्रियया सह अन्वयः. कीदृशं पाठम इति नास्ति, कथं पठति ससन्तोषं पठति. So you have sasantosha also linking to pathati and patha also linking to pathati. This is where vikarmakatva comes in. I have been repeating this. Dhatoho arthaha dvabhyam karmapadabhyam spashti bhavati. That is dvikarmakatva. Same thing for Krishnaha shighram gruham gacchati. So these are the three important cases. You have Nijanta Prayoga, you have Prakruti Vikruti Bhava, you have Kriya Visheshana. Each of these can be elaborated separately, but that's not in the scope of Bhasha Paka 1. For now, we just need to know the main aspect, the elephant in the room, the 16 dhatus. That's all that we need to really learn, and just note these additional things. And obviously, because you have so many multiple things, etesham melanam yadi kurmaha. So if you have a dvikarmaka dhatu, which already has two karmas, and then add a nijanta on it, maybe then three karmas, and then add a kriya visheshana on it, so maybe then four karmas. So you can have multiple karma padas as well. So etesham ekatrikarnena trikarmakatvam chatushkarmakatvam api sambhavati. अध्यापकः छात्रं व्याकरणं ससन्तोषं बोधयति. The teacher teaches the grammar to the students happily. Swami sevakam bharam gramam sasantosham harayati. The master makes the servant take the load to a different village happily. Swami sevakam bharam gramam sasantosham harayati. Sky is the limit. You can try out your own sentences like this. But all this is a side note. The main business is those 16 dhatus. There will be dedicated questions in the exam. They will give you sentences where there are two karma padas. They will ask you to identify which is the gauna karma, which is the pradhana karma. They will ask you to find out which is the other choice for the gauna karma. They will ask you to rewrite that sentence using that other choice. अनेन प्रकारेण अत्र एतेषु त्रिषु अपि पाठेषु मिलित्वा द्विकर्मकत्वम् अयं विषयः विस्तरेण चर्चितः वर्तते. अत्रैव भाषापाकः प्रथमः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः त्रयस्त्रिंशः चतुस्त्रिंशः पञ्चत्रिंशः च पाठः समाप्तः.